Dziękuję Ci, Panie, zaszczyt służyć Tobie. Zaszczyt służyć Tobie, Panie. Wywyższam Cię, Panie. Dziękuję Ci, Królu. Dziękuję Ci za każde serce, które tutaj jest. Za każde serce, Panie, które przychodzi tutaj ze swoimi zdarzeniami, ze swoimi problemami, Panie. Wszystko to oddajemy Tobie. Wszystkie nasze problemy, wszystkie nasze natłoki myśli, zdarzeń, całe zmęczenie, Królu. My chcemy być przy Tobie, być dla Ciebie, żyć z Tobą, być dla Ciebie nie tylko dzisiaj, nie tylko teraz. Chcemy, Panie, byś przekonywał nasze serce do tego, jaki jesteś, byśmy my też tacy byli. Wywyższam Cię, Królu. Dziękuję Ci za to zgromadzenie. Odbierzesz sobie chwałę i odbierz sobie całe życie. Tobie chwała i cześć.